حمى دين النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал, нижее бокьун гьечӀо цинги нилъеда лъалеб жоялда тӀаддун такрарлъизе. Щай нилъеда лъала дин биччараб къуялдаса нахъе бицулеб бу гъибат хӀарамаб букӀи, аманат цӀунизе кколеб букӀи, цинги ха, гьеб гуре цоги-цогидал мункаратал мункараб букӀи, хъалиян квешаб букӀи, гӀаракъи хӀарамаб букӀи, руччабаз гӀаврат къватӀиб баккизе бегьунгутӀи, гьеб кинасдаго лъан тӀукӀараб жо буго. Дида ккола гьеб цинги жакъа къуялдаса хадубехун не только гьаниб лъебелазул ракьалда, Дагъистаналдаго гьеб бици, гьеб бугин лишний такрарлъийин абун. Щибха бицизе ккелеб? Нилъеца бицизе ккола гьел унтаби тӀаса ине кканани щиб къварагӀулеб. Унтул бициялъ унти тӀаса уларо. Нилъеда лъала тӀоцебе пневмония абулеб жо баккараб заманаялъ тухтерзаби тӀад хӀалтӀана сундаса гьеб лъугьун бугеб абун. Щай жодода кӀвезе букӀине гьеб унтиялда данде вакцина абулеб жо бахъизе. Гьелъ ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀя цогидал тӀухьдуздаса цебе ккеялъе сабаб ккана, жинца цохӀо унти бицун течӀого, жинца гьеб жо тӀухьуда жаниб баян гьабулеб букӀиналъ авалалдаса ахиралде щвезегӀан. Сундасан гьеб лъугьулеб, кинал гьелъул тайпаби ругел, щиб гьелъие хӀалтӀизабизе кколеб, гьесениб ИхӀяалда рехсулеб мисал ккола, доб кожаный унтийила тӀад мазь бахун дов тӀаса уларила. Гьелъие гьекъезе кколеб дару букӀулила, гьеб даруялъ кьалбал хвезарун гурони тӀасан мазь бахи гьеб бугила, жиндиего халатаб хӀалтӀийин абун. Ниж гьитӀинав вас нижерго МухӀаммад ГӀарифги вачун Гъиринихъе индал, черепахада шурункъеркъалда квер хъванин абун бетӀералда гъосул рас бижичӀеб бакӀ букӀун, Гъириница мунагьал чураги жиндир пуланаб дару хъвана гьекъезе, гьеб дару гьекъун гурони гьеб уларин абун. Гьел унтаби магӀнавиялги ине кканани, магӀнавиял дараби руго гьекъезе кколел. Гьеб даруялъул бицунги гьеб унти тӀаса уларо. Мисалалъе босани, дун тасаввуфалъул нухалда вугин абун, тасаввуфалъул бицунги дун вали вахъуларо. Хасавюрталда неца бизнесалъул бицун абун дир бизнесмен вахъилищха, зелёный маххул базарал абун базарал руго гъура, гъувеги вахъун дица даран гьабичӀуни. Нилъеда лъала хӀакъикъаталда жамагӀаталде вачӀарав чиясе 27 нуха цӀикӀкӀараб кири букӀи. Гьединанго нилъеда цо жо бичизе улаго, кӀиго базар бугунани, гьаб цо базаралда щуго гъурщица хираго бичулеб бугин абунани, нилъ доб базаралде ула къайи бичизе. Ще, нилъеда доб гъурущ, жиги-жуги доллар, жиги-жуги евро цӀикӀкӀун бихьулеб букӀиналъ, дов Аллагьас нилъее кьураб къутӀудасаги. Дов Аллагьас нилъее кьураб къутӀи нилъеда бихьизе кканани, нилъ рукӀине ккола рекӀел басират бацӀцӀадаллъун. РекӀел басират бацӀцӀалъизе ккани, рекӀел бихьи, чияс пикру гьабизе ккола, чияс зикру, Аллагь рехси гьабизе ккола, пикруги гъосул, киндай гъурущ щвела, киндай кӀудулъи щвела, киндай цӀар щвела, киндай гӀадамаз жив цеве гьавила абулел жалазул цӀун бугунани бетӀер, Аллагьас жив вижараб куцалъулъ хал гьабизе, улеб гӀумруялъулъ хал гьабизе, хвел-хубалъулъ хал гьабизе бакӀ гьечӀо гъосул бетӀералда жаниб. Зикруги гъосул гьечӀо, щайин абунани, гӀемер букӀиялъ бицулебщинаб жо гъосул бизнесалъул бу, даран-базаралъул бу, щулеб жуялъул буго. Цинги цо чиясе цо жо букӀидал дос доб гӀемер рехсулин абула, Аллагьги кинха гъос рехселев? ХъахӀаб русулъа МахӀмудида абунила дуца кинаниги гьал шигӀраби дурго юкьулелъул хӀакъалъулъ гӀемер жо хъвараб махалъ, авараг веццун цо дагьаб жо щайин дуца хъвалареб абун, дос абунила, дой муи гӀадинан авараг вукьараб махалъ хъвалин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, ихсан абулеб жо, гьеб букӀи инсанасул гӀакълуги гвангъизабулеб, инсанасул лугбалги хӀалтӀизарулеб жо. Жакъа бугеб проблема щиб бугеб? Жакъа бугеб проблема бу, цо тайпа буго гӀадамазул, гьеб ихсан, букьани ихсан абе, букьани тасаввуф абе, букьани тазкият абе. Дагъистаналда чанго нация бу, жиб-жиб нациялъ мух-мухида абулеб батӀа-батӀияб цӀар буго. ЦӀарал хисун абун мух-мух хисуларелъидал хисилищха? Хисуларо. Нилъеда лъазе ккола, цо тайпа буго гӀадамазул гьеб ихсан, тасаввуфалде тӀубан инкар кколеб. Нилъеда рихьула гьел Къуръан-хӀадис жодоца рекӀехъе лъазабунаниги, щибго гӀамалияб рахъалъ сурат гурони гьечӀел рукӀи. Цоги тайпа руго жодоца гъолде инкар кколарел, амма рукну-шартӀал тӀуразе хӀаракат бахъуларел. Гьезиеги тӀубан кӀудияб пайда щибха букӀине? Лъабабилел руго жодоца гъоб ритӀухъги гьабулел, жодоца гъолъул рукну-шартӀал тӀуразе хӀаракатги бахъулел, гъозие гурунани гъолдаса натижаги хӀасуллъилищ? Пайдаха хӀасуллъуларо. Мисал нужее, цо тайпа буго фаризаяб какалде инкар кколеб, цо тайпа буго фаризаяб какалде инкар кколарел, как балел абун ругел, жакъа нилъер гӀемерисел гьел ругел, дин биччаралдаса чанго сон аниги, рукну-шартӀ тӀубазабуларел. Я гӀаврат баккун букӀина гъозул, я цӀалулеб къалеб жоялъулъ мухӀканлъи букӀинаро гъозул. Ниж Хасавюрталдаса магӀарухъе цинги рачӀулаго нухда машгиталда чӀедал, цояс как балеб буго буржанхъизабун, суждаялда хӀатӀаллъулеб гьечӀо, неца гъосда абуна цӀидасан какги бай, бахӀарчи, хӀатӀалги суждаялда ругема сужда гьабун лъе, дур как малъичӀо абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дов агӀрабиясда абидал гӀедегӀун как бараб, дуца как бачӀила, как байин абун. Жинда тӀукӀа лъаларин абидал аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосда малъана как балеб куц. Жакъа дин биччан буго. Нилъеда лъала как фаризаяб жо букӀи. Какил рукну-шартӀал рукӀи, щайха нилъеца гъоб тӀубазабулареб? Щайгурелъидал, нилъеда бицун гуруго, магӀнавияб рекӀел басираталда Аллагь лъалев гьечӀолъиялъ. Аллагь лъан гуруго, Аллагьасул авамиразда гӀадамал нахърилълъуларо. Доб букӀула бицулеб, бицулеб, бицулеб. Нуца халабе, гьитӀинаб лъимада жеги бухӀи лъалареб. Гъолда абунани цо тефал бихьидал яги чайник бихьидал, бухӀ абун, бухӀулин абун, долъ гӀин тӀамуларо. Щай гъолда бухӀи абураб жо лъаларелъидал, амма гъолъ квер хъвараб махалъ, бухӀараб махалъ, бухӀи щиб жуйила лъараб махалъ, гьеб махалъ гъоб лъимада бухӀ абидал, гъубе аскӀубецин гъоб къаларун нахъе хунула. Гьаб бакӀалда буго умматалъул проблема, цохӀо Дагъистаналъул гуро гьаб бугеб, гьаб ккола кинабниги исламский миралъулго. Нилъеда бихьула, Египеталда жаниб чан гьечӀел мадрасаби, чан гьечӀел докторзаби, чан гьечӀел машгитал, чӀехӀе-чӀехӀиял, бусурбаби жалго миллиардалде рахун руго, амма дагьал гурони рукӀичӀел асхӀабзабазул букӀараб къуват гьечӀеллъун ще, щайгурелъидал бици гурунани жодода хӀакъикъат жуялъул лъангутӀиялъ. Гьелъ Аллагьги рехсезе ккола, радал бакъанида гьарулел чӀумалги рукӀизе ккола, ла варида лиман ла вирда лагьу, Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикаму, Аллагьасдасан бачӀулеб хӀал букӀуларила, жинца радал бакъанида хасал аврадазда тӀадчӀи гьабун гурунанилан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нижеда лъала чанги цӀаларав чи. ХӀадис лъалеб гъосда, Къуръан лъалеб гъосда, Аллагьасги малаикзабазги аварагасде салат битӀула абулеб лъалеб гъосда, кӀалъазе виччанани сагӀаталъ бицулеб гъос гъолъул хиралъалабазул, амма салат битӀулареб нусгоцин. Гьеб абуна неца цо тӀалибасда, Хасавюрталда жив ватарама гъуни тӀухьдузулги лъун, неца гъосда абуна гьеб гӀакъидаялъул тӀухьдул цӀалун Аллагь лъалевищинан, гъос абуна лъалин, дица абуна лъаларин. Лъицайин абураб дуда гӀакъидаялъул тӀехь цӀалун Аллагь лъалинаб. Лъалев вукӀарав анани, Замахшари вугин Кашшафги хъварав, бергьарав гӀалимчи мугӀтазилияв вукӀинанищин гъов. Нижехъ буго тӀехь кӀиго томалъул Табсиратул Адилла абун Насафиясул, амма гьеб тӀехьалъе диссертация, доктора защищать гьабулаго, гӀемер жо гъуркь хъван буго Калут Салама абулев насранияс. Гъобщинаб жо хъванин гӀакъидаялъул абун, дове гьанив ваккунин абун дида абизе кӀола Дагъистаналда ругел гӀалимзабазул, гьагъа вакканщинаб бакӀалде раккарал 90% гьечӀин абун. Гьебщинаб бакӀалде ваккарав чи гъов христианав вуго. Гьединго востоковедал рукӀула, гъол востоковедазда Аллагь лъалевищ? Лъаларелъидал, неца гъов васасда абуна лъаларин. Единственный жо буго лъалеб, цинги гӀажам тӀухьдузда нилъер кӀуде улбузго абулеб букӀохъе, гъуд-гӀучӀ батуларо, санигӀ гьечӀого гьабурав чи вукӀун гуруго, гӀалам батун лъала дида дир Аллагь, тӀокӀаб жо гъосда лъалар. Миллиард гӀакъидаялъул тӀехь цӀале гъос. Лъазе кканани къварагӀула ракӀ. Суратун Нажмуялда Аллагьас абулеб бугури, рекӀеца бералда бихьараб жо гьереси гьабичӀила, щай цевехун рекӀеда Аллагь вихьун вукӀиялъ. РекӀеца тасдикъ гьабунила доб беразда бихьараб жо. Нилъее жакъа беразда Аллагь вихьи кьун гьечӀо. Цониги чиясе гьеб кьечӀо цохӀо нилъер аварагасе гурони, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жалго анбиял-русулазеги гьеб кьечӀо. Амма нилъеда кӀола гьеб, нилъеца радал бакъанида вирдал гьарун, цинги лъикӀал гӀадамазда аскӀоре хьвадун, магӀнавиял чурхдул сагъ гьарулел чагӀаздехун бухьен гьабун, нилъ гьеб макъамалде щвезе. Гьеб бакӀалде щвечӀебгӀан заманиялъ. Гьанисан цо вагӀза, дувасан цо вагӀза, гъувасан цо вагӀза, лъугӀизего лъугӀулареб театр, хӀасуллъизего хӀасуллъулареб жо. Хасавюрталда рузман къуялъ чӀичӀидилел рукӀула минараби. Какил гӀуж гъуба 10 батӀаяб буго. Какил гӀужха. Хъат гьадинасеб шагьаралда бащдаб сагӀат улацин, гьаниб ахӀунцин, дуба ахӀунцин, гъуба ахӀун. ВагӀзаби рукӀула минарабаз бубудилел. Цуяс гӀарабалъ гьарула, цуяс гӀажамиялъ гьарула, цуяс гӀурусалъ гьабула. Рузман къо лъугӀигун, хурив Муса, Муса хурив, лъугьараб жо букӀулеви? БукӀуларо, щиб гъолъ кьелеб? Ще, исламияб дин буго рекӀелъан бахъулеб жо. Нецц отдел дагӀваталъул гӀолохъабазда абула, нуж дуранира школабахъе улеб махалъ, Нуж рукӀизе кколин кӀварагӀан нужеца нужерго внутренний рахъ къачӀалелъун. Загьирияб рахъ гуроха, загьирияб видуха абун квер кин лъелеб абун, исламияб дин буго рекӀелъа-рекӀелъевлев жо. Дилъ бугеб хӀал рес гьечӀо нужедлъе лъугьинчӀого, дун цӀурун вугунани, нуж цӀурун рукӀула, дун хинлъун вугунани, нуж хинлъун рукӀула, дир ракӀ бакъван бугунани, нужер ракӀ бакъван букӀула, дин ккула духовный чувствительный жо. Дин гьечӀо загьиралда квер хъван нилъеда лъалеб жо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб гьаб бакӀалдасан. Гьелъ нилъеда лъазе ккола нилъее Аллагьас кьураб нигӀматалъе шукру абизе. Гьанже буссизе теха, вацлъи рекъун рукӀизе ккола, лъида гьеб лъалареб? Нужеда гьеб лъаларев чи вугои? ГьечӀеблъидалха щеха нилъ рекъоларел? Ще гурелъидал нилъее доб хӀакъикъияб бихьиги лъайги гьечӀолъиялъ Аллагьасдасаги цогидаб жо хирияб букӀиялъ. Нилъее кӀиго жо кьолеб бугунани, цо учузаб, цо хирияб, нуца кинаб бусулеб? Хирияб гурищ бусулеб? Хирияб бусулаха. Чиясда лъалеб бугунани жинца кьураб цо гъурщихъ Аллагь жиндие алжаналъур рукӀур, кӀалгӀаби кьезе рукӀи, якъинги гъосул бугунани, гъов чи гъурущ кьезе гъов чи къарунлъилищ? Къарунлъуларелъидалха. Гьел къарунлъичӀо, гьел сахаватлъана Абу-Бакар асхӀаб разияллагьу гӀангьу кинабго кьуна, гьединго ГӀусман асхӀабас гӀемераб буцӀцӀи кьуна. ГӀумар асхӀабас разияллагьу гӀангьуяс бащдаб кьуна, жал жодое щулеб цӀарухъги балагьичӀо, реццалъухъги балагьичӀо, щегурелъидал дозда лъан жодоца кьулеб жо букӀи гьеб щибго гуреб жо, Аллагь жодое цинги кьезе бугелде данде ккун. Гъолъухъги гъол балагьичӀо, ще Аллагьас кьезе абунги гьабичӀо гъоз гъоб. Жодор хӀакъикъияб магӀрифат Аллагь лъай букӀиналъ, Аллагь разилъи щваралдаса нахъе тӀукӀаб жоялъул ургъел гъозиеги букӀичӀо. Гьеб жоялде рачула нилъ ихӀсан абулеб жоялъха. Гьеб ихӀсан гьечӀолъи бу жакъа умматалъул проблема. ИхӀсан бугезги гъолъул къимат гьабунгутӀиги буго проблема. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб, инсанасда жиндал гӀуюбал лъалила ункъго жуялдалъун. Цо буго хӀакъикъияв устар гъосие щвеялдалъун. Хадуб хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс гьеб гӀазизул вужуд къанагӀатаб жо бугила. КъанагӀатаб жо бугила. Нилъеда ккезе бегьуларо дуниялалъул рукъ кьабун цӀун вугин, тӀарикъаталги гьалги долги абун, хӀакъикъаталда гӀазизул вужуд цени жо къанагӀатаб букӀула. Цени жоха. Гьелъ ИтхӀафалда хъвадулев ву Забидияс щейила гъоб цени бугеб. Устар ватанани мурид ватулев гьечӀила, гьиммат бугев мурид вугунани устар ватулев гьечӀила. ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъвалеб буго, церегӀанго рукӀарал устарзабазул хӀакъалъулъ, цо устара цо устарасухъе хъванила, дур цо муридун садикъ ватанани, ритӀухъав мурид, гьиммат кӀвар бугев жиндие гьесдалъун сахавалъейин абун. Гъос гъосухъе данде жаваб хъванила живго эв валагьулев вугин, амма устарзаби къварагӀани букьарагӀан ритӀилин абун. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколев жо, вацал. ХӀакъикъаталда гьанже нужер гьаб машгит бамуха, гьечӀищха? Нужеда ккуге гьаб машгитги бана, гьаб машгитги лъугӀана, гьанже цинги открытиеги гьабуна, иш тӀубарабин абун. Жакъа къуялдаса нахъе нужеда тӀаде ответственность цӀикӀкӀун бачӀана. ЦӀикӀкӀун бачӀана. Щай «ХӀайя гӀала салатинги» абун, какде чи вачӀичӀони, добщина расход гьабун, куколка гӀадин къачӀараб машгитги букӀун, телевизоралъухъ балагьун нуж рукъур ругунани, доб чӀухӀараб машгиталъ щиб кьелеб? Щиб кьелебха? Гьанив вуго цо диналъул вацха, цеве бугавуллъун вукӀана дов. Гьанив вуго гъов. Гъос нижеда абуна жив бугавуллъун, гьанив цо чанго русу букӀинарищ гъосда гъоркь. Жив анила гъоб русдал лъел турба къачӀазе, гӀадан чи вахъулев гьечӀила къватӀиве. Жинда цуяс абунила, аб русулъе дуца тук сун ккезабин. Тук сун ккезабураб маха цӀунцӀраби гӀадин къватӀира ккуна чӀана, щай, гъоб телевизор сун ккараб маха, сериалалги чӀараб маха, гьава цӀезегӀаги гъов къватӀив вахъиларищха? Я, вахъиларищха гьава цӀезегӀаги? Гьанже нужеца халабеха. Чанги чи диваналдаги вегун, бехе бегана, эхеде бегана. Гьанже Аллагьас дов кивехунха витӀилев? Довеги витӀилаха дов пультги кьун, бехе бегизе цо канал, эхеде бегизе цо канал. Валайзавуларищха? Гьелъ нилъе цо жо бокьизе ккола, вацал, гъо бокьизе кканани, авалалда гъоб кьугӀаб букӀула, нижеегин гъоб кьугӀаб букӀараб, как байги кьугӀаб букӀараб. Таклиф, ответственность лъидал гъоб бугеб. Цинги чӀумал тӀамиги кьугӀаб букӀараб, рабитӀ абиги кьугӀаб букӀараб, цогидабги кьугӀаб букӀина, цинги букӀараб. БукӀинарищ гъоб? Цинги дове балагьун, гьанив балагьун, гъове балагьун, жанир ракӀараралщинал суратал берал къанщарамагъул сураталги данде ракӀарун лъугьулеб бу сериал букӀараб цӀар лъегьула. Цебе цо кино букӀана Дагъистаналда бахъараб «Красное яблоко» инав. Цо фрагмент ИкӀуни бахъара, цо фрагмент Хунзахъ бахъара, цо фрагмент гъо Махачкъалада бахъара, кинал данде гарун гьабураб сериалха. А гъоб жо нилъер жанибги лъидал букӀулеб? Гьанже цинги цо къуялъ дуца гъоб берал къанщунин абун гъоб жаниса рахъ бацӀцӀалъилищ? БацӀцӀалъуларелъидал, гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола. Гьелъ какилъ эхетараб заманиялъ къанщана берал. Какдаса къватӀи бералги къанщун жиндир внутренносталъул хал гьабуларев чиясул какилъ хӀузур чӀелищ гъосул, гъов ругьунлъун гьечӀевлъидал гъолъие? Цинги какилъ бачӀула гъосул къварагӀел гьечӀебщинаб жо. Цоясда абун буго, имамас гьавилъарама, имамас абун, я гъариб, нуца субхӀаналлагь абун щейин кантӀизавичӀевилан абун. Нахъ вукӀарас абун буго, гьеб замане жив ухӀлив кадушка бахъулев вукӀанин. Чан вуго имамасда нахъ чи, цояв кадушка бахъулев вугев, цояв харбуз бичулев вугев, цояв цинги щиб машинаде бусилайин ав маху базарала, дова цинги машинад базарала сверулев вугев, жив-жив чиясда жиндир состояние лъала берал къанщарама. Бицизе кколаругъавха, гьагъаб хӀалалъулъ вукӀизегъо рухӀ бахъулъ. Аллагь рехсун ругьунав чи, Аллагь рехсун ругьунав чи рес гьечӀо гъосул, загьирияб нервный система кӀутарамахалъ, дов жиб-жиб къуйл Аллагь, Аллагь, Аллагь абун гъос бачараб зикру рес гьечӀо гъосул загьирлъичӀого. Рес гьечӀо гъосул. Гьеб буго нилъ тӀарикъаталде рачулеб жо. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьаниб цо имамзабазеги дица насихӀат кьун тела. Имамзабаз кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола гӀадамазда цере жал берцинаб куцалъ рукӀизе. КӀудиясул адаб гьабун, гьитӀинасда гурхӀун, гьуркьухъе вацлъун ккун, цо чи жагьилав вугема досда данде жалу хӀалтӀизабичӀого, цингиха, берцинаб куцалъ хӀанчӀи хьихьулев гӀадинан, хӀанчӀи хьихьулев чияс, зоопаркалда вугев чияс жиб-жиб хӀайваналъе рекъе-ракъараб кьула. Крокодилалъе кьулеб квен букӀула досул, къункърабазе кьулеб квен букӀула досул, хвабазе кьулеб квен букӀула досул, цӀиркъазе кьулеб букӀула досул. Гъодинаб берцинаб куца жамагӀаталда жаниб сияса хӀалтӀизабун, имамасда кӀвезе ккола машгиталда вугеб гъоб жамагӀат жинца гъункизабизе. Гъункизабизе. Гьелъ имам лъугьине бегьуларо жиндидехун киназго внимание кьейин абун. Ва дун имам вуго, дидехун внимание кьезе ккола абун. Гъов хӀалтӀизе ккола гӀадамаз внимание кьуледухъан. Мисал буго нужее, лъималазда гьоркьов вугеб махалъ, гьагъал лъималазе вукьула гьагъаздехун внимание кьулев чи. Ни цо-цо Хасавюрталде улан, цинги машгиталъул къукъагун цадахъ цо-цо футбол хӀазейин абун. Футбол хӀазейин абун. Гьанже гӀисиналги рукӀинарищ гъура? Цо гьитӀинас абулев дидехунги вуссун, жиндиейила хав вукьулев, ас жинца пас кьураб мах асие, ас жинда молодецин абулин абун. Нуж дудах. Молодецин абулин абун. Гьелъ нилъеца гъол гӀадамаздехун внимание гьабизе ккола. Неца цо мутагӀалимасе ручка кьуна. Неца абуна гъосда, аб дол хӀакимзабазул гӀадин цо пуланаб фирмаялъул миллионал ругел ручка гьечӀинха, гъос нижеда абуна, мугӀалимилан, гъос нижеда не главное подарок или главное внимание илан. Гьелъ гъо цере ругел чагӀазул внимание букӀине ккола, русулъ ругел унтарал рукӀа, щукъал рукӀа, херал рукӀа, гъозул адаб гьабулеб бихьараб махалъ, гъозул тухум кьибил, дол гӀолохъаби цадахъ рачӀула. Гъозда лъала, ва гьав чияс дир кӀудиясул адаб гьабула, валлагь, дица гьав чиясул адаб телар. Гьаб халкъ жамагӀат буго, нилъеца бачухъе улев чи. ГӀумар асхӀабас щибилан, радияллагьу гӀангьу, халифалъун тараб махалъ дос нецц гӀадин гӀемераб вагӀза гьабичӀо. Дос абуна, гӀарабазул мисал бугила, вараниялъул мисал, жиндир чӀулухъ жуги бан жиб цӀан ине бугеб. Жиб цӀан ине бугеб. Нуж балагьейила кибе нуеца гьеб цӀалеб бугеб абун, амма жинцани гьеб битӀун цӀалинан. Гурищха? БитӀун цӀазеги цӀана гъосхо. Умматалъул ургъелги гьабуна гъосха. Цинги нахъе тарихалъ жиндир къутӀел гьечӀеб цӀарги тана. Гьелъ мажгиталъул имамасда лъазе ккола жинца нахъ цӀалеб жо, ответственность букӀи Аллагьасда цебеги гӀадамазда цебеги мисалиявлъун вукӀизе ккола. Дов имам какде хьвадулев вихьулев вачӀуни жамагӀаталъ щибила, долги рачӀуларо долха. Долги рачӀуларо долха. Дос мисал бихьизабизе ккола, дов вукӀизе ккола усватун хӀасаналъун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацалха. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего исламалъул гьуку цебе бачизеха. Цебе бачизе тавфикъ кьеги, вацал, гьабизе хӀалтӀи гӀемераб бу цоцае мешать гьабичӀонигиха. ХӀалтӀи гьабулев чи къварагӀунги руго. ХӀалтӀи гьабулев чиха. Хурив жанив хӀалтӀулев чияв вукӀун, хурур рагӀалда вугес, гъов хурив жанив вугес, хур гьанкӀулаго, балида хӀетӀе цунщинахъе агь-угь бачулеб букӀун. Гьанже цинги хадуб муцӀру ахиралда гӀарац кьулема бригадирас хӀалтӀарасдегуни кьелищха, дов агь-угь бачулес аму живги гӀахьаллъизе ккулин ундивха. Живги гӀахьаллъизе ккулин. Гъос амуго кинин ккулев хӀалтӀарав живги свакан мун дува вукӀанин кечӀ макъан агь-угьала. Къазиясухъе арма, къазияс ам гъосда эб гӀарац бугеб къвачӀа дихъе кьейин ам. Гъоб агь-угь авулес цебе жваргъезавун буго гъос, рагӀанищин, рагӀанилан гьаракь дуйин, гӀарац гъосин. Гьел къиямасеб къуя чанги чи вукӀизул цӀаларазулги, жваргъезеги гьабун Аллагьас абура гьаракь дуе, гӀарац гъосин ам. Гьанже дудахъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀалтӀи гьабун хадуб цебе инчӀого букӀуларелъул. Дагъистан мун 3 миллионгуни чи жани гьечӀеб чи, гьечӀеб жух. Нилъеца хӀалтӀи гьабунани гьанив жани гьабизе хӀалтӀи щибго гьечӀо. Муфти АхӀмад афандиясе, къуддиса сирругьу, хӀалтӀулев чи къварагӀунги руго. Дидаго цебе абуна гъос цуясда, цо хӀалтӀулев чиясе харж цӀикӀкӀизабиялъул хабар ккедал, гъов вас хӀалтӀулев вугин, гъовгун кӀалъалес абидал, цӀикӀкӀизабейила нилъее хӀалтӀулев чи кисайила щулелан. БичӀчӀулев гури. Кисайила щулел хӀалтӀулев чиян. ХӀукуматалъул хӀалтӀудаги батӀалъи гьечӀо гъоб. Гьелъ нилъее къварагӀана нилъеда цере ругел гӀадамал рази гьаризе, нилъеца хӀалтӀун рази гьаризе ккола гъол. Гьелъ хъвалеб буго тӀарикъаталъул тӀухьдузда мурид гьечӀила устар веццулев чи. Чи мурид вугила устарас жив веццулев чих. Гьелъ нилъеца жамагӀатал рази гьарунагӀан, нилъеца жамагӀатазе берцинаб сурат бихьизабунагӀан, рес гьечӀого лъикӀаб хабар гъозухъеги щвечӀого, гъоб хабаралъ гъов руххизеги гьаричӀого бичӀчӀулев гури. Нужее къварагӀани устарзаби рази гьаризе, рази гьарулеб нух буго. Нужее къварагӀани муфтизаби рази гьаризе, рази гьарулеб нух буго, амма веццун абун, нужеда лъай, я нуца хӀакъикъияв хӀаким вукӀа, я хӀакъикъияв устар вукӀа, нуца рази гьавуларо. Ще? Веццу-веццун цо заводалъул директорги хӀалтӀухъанас гъосул гъов завод хвезавулев вугунани, гъосие вукьилищ? Я, вукьуларелъидалха. Гъосие вукьула жинда тӀадкъараб хӀалтӀи цебе бачулев чи. Устарзаби рукӀа, муфтизаби рукӀа, гъол вуго Аллагьас тӀадкъараб хӀалтӀи бачулев чи ру, гъозие букьула, жодор гьуку цебе цӀалев чи гъозие букьула, ружалги махсараде ккун гьакида адрекӀун дун цӀайин абурав чи. БукӀинищха? Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьуку цулелъун рукӀизе, хутӀараги бакълъиги гьабун тӀаде рекӀулеллъун гьечӀого, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Халалъун гӀайибги гьабугеха, вацал, щай гӀемер гаргадулев чиясул гӀузру букӀулев чияс лъангу. Аллагьу акбар. Аллагь разилъаги, Аллагьас кӀодо гьареги. Гьаниб суал: росас бегьуларищ берцинаб хабар бицун чӀужуялда кӀалъазе, гьезе гӀоло гӀумру гьабулелги ругелъул? Нецца гьаб суал баян гьабун бицарабу интернеталда жаниб, ичӀго лекция бу, 9 сагӀат. Кинаб ответственность бугеб русасул чӀужуялъе кьезе кколеб? ЧӀужуялъе кьезе кколеб кинаб ответственность? ЧӀужуялъ кьезе кколеб щуго лекцияги буго. Интернеталда жаниб буго гьеб. Руччаби руго реццун хӀалтӀизаризе кколел чих. Цо миякьуса чияс абулеб букӀун буго, веццу-веццун коммунистаз гъов хӀалтӀизавулаго махсараде кколеллъини лъалин, амма букьулин хайнаб. Цониги чи гьечӀо нилъер веццизе букьуларев. О, муфти АхӀмад Афандиясул, къуддиса сирругьу, рагӀи буго, устарлъи загьирлъизегӀан цебего жинца абулеб бугеб: цо макъам бугила гӀадамазул веццани каканиги чи хисуларев, жеги жив гьеб макъамалде вахун гьечӀила жив как вугейилан. БичӀчӀулеб гури. Гьелъ гъоб нилъего реццизе букьулеб махалъ, гъол руччабиги реццизе бегьула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Руччаби ру нежный чи, ласкас къварагӀула гъозие. Цинги доб баябахъ гӀадинан, цинги ха гъолгун, цинги ха къуват хӀалтӀизабизеги бегьуларо. ХӀакъикъаталда, гьей чӀужугӀаданалъ гӀемер гъинги баччула. Нецца гъоб дарсазда бицун буго, дарсида аскӀовеги ахӀун 17 сон барав вас. О, жамагӀаталда бихьизабуна цониги чияс, цониги русулъ гьав васасе чӀужу ячулищин, ячуларин, ячейин абуни, мун жеги гӀун гьечӀин абун. Ва гӀечӀев а васасе чӀужу ячулареб маха гӀечӀей, 15, 16 сон барай яс, гъо васасе гьарунги ячӀун кьураб махалъ, гъо яс нухда ячизе кӀвезе ккеларищ гьаза? Ккеларищ, 25 сон бараб махаги балугълъуларел нилъер гӀолохъаби, 17, 17 сон барай ясалъ лъимерги гьабула, ичӀго моцӀалъ угьрибги баччула гъоб, гьабун хадуб хахизеги хахула кӀиго лъагӀалица, къасе макьуги букӀуларо ва гьей гӀаданалъе зурма пвезе бейлари. Нецца кидаго абула, беталъе щвараб махалъ бахӀарасул лъабго зурма букӀизе кколеб, цо чӀужуялъе пулеб, цо эбелалъе пулеб, цо якьадалъе пулеб. ГӀемерисеб жакъа семейный разводал ккола гъосул зурма хве, я эбелалъе пун тӀукӀа чӀечӀого 24 сагӀаталъ, я якьадалъе пун эбелалъе пвечӀого, я чӀужуялъе пун цониги гьезе пвечӀого. Гьелъ гьеб сияса букӀизе ккола русасул, гьелъ гъосул буго гӀайиб гӀемерисеб, гъосда нухда бачизе лъангутӀиялъ. Гьенив нецца баян гьабун буго гьеб. Хадуги телефоналда группабиги гӀуцӀун, зикру бачизе бегьулебищин? Нецца нужее гьаниб цо къиса бицила. Нижер цо гӀагарав вас коронавирусалъ унтизеги унтун хвалил бусада вугеб махалъ, нижер больницаялда. Гъос абуна, жинда аскӀов вукӀанила, аскӀов бугеб русулъа кӀигояв, гъос как балароанила. Как балароанила. Тухтер ячӀун гъолъ абидал, нуца как байин, как бан хадуб лъелин капельницайин абидал, азул цояс абулеб бугила, дица как баларо, дица как баларо инав. Гьанже гъоз жив тун вукӀанила хвезе абухъ, гъол анила къватӀир риччан. Гьанже гъов васасда, нижерго васасда абун, цинги гъос абичӀониги иш гъоб битӀарабила, салату нарият битӀизабун буго, гьанже гьаб телефоналсан группаби рукӀулелъидал, гъоб сурдуялъ къасе, радалисала щиризе кӀоларев жинда, дагьа-макъав щиризе кӀванила. Хвезехъин вуго чинав. Хурщун хӀалица туалеталде инеги ун жинца хӀалица как банил. Жинда кканила гьанжи къаде нахъе цо эхетунги кӀвелин амуха, кӀванила жинда базе, къасе гъов салату нарият цӀалараб къо бугила гъоб. Хадув жив сахлъизеги сахлъун больницаялдаса къватӀив виччайдал, дол кваназе кваналанила, дол как баларел, гъодин рукӀизеги рукӀанила, жив хвезейилан тарав чи вугила. Дозул цуя-цуясда абугила, дов КӀикӀунисасул щиб ккарав, хваравищин довин абун. Жив больницаялдаса къватӀив виччан улаго, дов къватӀив арав цӀидасан жанив вачӀин вугоанила, жеги сахлъун гьечӀин абуни жиндайилан. БичӀчӀулеб гури. Гьелъ гъоб зикру бачиялъулги пайда гьечӀого букӀуларо. Цинги бачизе къутӀи кьун бачичӀого гъозги махсараде кквезе бегьилищха, гьебги бегьуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мажгиталъе бакӀарараб гӀарацила имамасе гьелда, цинги гьелда тӀаса босанани, гьесие Мажгиталъе бакӀарараб гӀарац имамаса гьелда хӀалалабги ккун, гьелда тӀаса босани, гьеб гьесие хӀалалаб букӀунищ? Или нахъе кьезищ? Валлагь, мажгиталъул гӀарац имамасухъ вообще бегьуларо. Мажгиталъул гӀарац имамасухъги букӀун, жамагӀаталъ гъосда цӀугьурин абуни, дица жамагӀаталда щибго гӀайибги гьабулар. Дун гьаб гӀурмалде вахана, жеги неца искъатӀ гьабизе мутагӀилзабазе гьоркьоб бачӀараб гӀарацгицин кодоб кколароан, гъов мутагӀил тӀамулан гъов гьабизе. اتقوا مواضع التهم. Нуж тугьматалдасан, шакдариялдасан цӀуне. БичӀчӀулеб гури. Мисалалъе босани, имам вуго, кассир вакьад вуго, кухниялда якьад йиго, ва шакдаричӀо букӀинищ хъалеб? Гьеб жо бегьуларо. Бищунго посторонний чи вукӀизе ккола, бищунго нилъ рихарав чи вукӀизе ккола кассир. Бищунго нилъ рихарав чи. Ще, гъос нилъедехун гамачӀ рехичӀого букӀизе. Имамасе къварагӀанани, жамагӀаталъ бихьизабила гъосие. БичӀчӀулеб гуриха. ЖамагӀаталъул букӀина комиссия, щиб абулеб, цинги гъов имам гъолде ккезеги тезе бегьуларо. Ще жакъасеб къуялъ имамлъи гьабулареб гӀемер. Щегурелъидал гъозул хӀажат тӀубаларуго букӀун. ГьабсагӀат Хасавюрт вуго бечедаб шагьар. Хасавюрталда квартальный мажгитахъ имамасе чанги мажгиталъ анцӀ-анцӀазул харж гьечӀо. Харж гьечӀеб маха гъо мажгит букӀула я цо пенсионерас ахӀулеб, ахӀизе лъаларев, яги цо цеве ккара-ккарас вачӀун ахӀун тун. Мажгиталъув вукӀизе ккола мугъ битӀарав имам, цӀалакъали бугев. Мажгиталъув вукӀизе ккола будун, берцинаб гьаракь бугев. Гъов хӀажалъизе тезе бегьулар. Цо русулъ неца бицана, гъоб кьунгутӀи, гъоб русдадаги абуна, Хасавюрталъул русу бугъоб, лъикӀаб тӀукӀаб абули, гьаб нужерасеги дида лъалин гӀемер жо гьечӀеблъи будунасе. Хадув абуна, канха бугеб абун. Эбха центральный мажгиталда вуго имам, 10000 гъурущ. Нуеца хал гьабе жакъа 10000 гъурщица щиб жо чияс бусилеб? Нуца лъеб жо гӀелищ, вацалха? Дун щвана Бабаюрталде, хвана дов чи мунагьал чурадха. Дов херав чиясда цебе ккана кӀалъай имамасе гӀарцул. Имамасе бугоан дов маха 5000 гъурущ. Ав херас абулеб гӀулила гьесие, неца абуна дур пенсия ккани бугеб. Осулги чӀужуялъулги данде къан 25000, 30000 бу. Лъимал тӀурарав дуе 30 гӀулареб маха, ягъари гъов имамасе щуго дуца гӀулин абизе бегьилищин. Хадуб щиб ккараб, цо чанго сана басан бикъун буго гъов херасул гъов гӀарац. Кида жо бикъулеб? Жо бикъула кьезе лъачӀеб мах. Анщ дудах. Кьезе лъачӀеб мах цо мадрасаялъул гӀи бикъана. Неца гъозул канцеляриялда абуна, битӀун бикъай нужер гъоб. Гьанже гъоб завхозасул берал гьадин балагьана дихъ чӀвалеб кинигих. Щейилан абунас. Щегурелъидал абуна, неца гъо мадрасаялъул кьураб гӀийилан абуна, гъура жанир ругезе кваназабун, ура къватӀи квартираялъ ругел женати мутагӀилзаби, рукъ цӀурал лъималги ругел, тӀаде кебек бачӀуларел, ракьаги цебе рехун тараб мах Аллагьас кӀихӀатӀилаб бацӀ биччаларищин гъолади. Дов гӀадамаз кьулеб маха гъоб мадрасаялъ эла мугъоз батӀа гьаруларелъидал жанати, не жанати абун. Гьарилищха? Элъ нуца будун дибир вакъун туге. Гурищха, гъол ракъун тан уже гӀарац бикъун. Уже бикъула. Гьеб нуца уже абулев, я бикъула, я чурула, гӀемер жо ккула. Гьеб бусизе гъос бусиларо. Масала, хӀажат кканани гъува вукӀина чи, гъосул хӀажат къуватулев. Гъов абизе тӀамиги ругьу буго. Нечеларищ гъов чиха? О, цӀаларазулги цо-цо сунтурал рукӀула. КучӀанаш дуда цо кету букӀула, кагӀан буханиги къватӀибе гъезе кӀолареб. Цо буртинисес кету букӀун буго, къандалъуялъулги лъун бачунеб къватӀибе рехизе, чанго нухе реханиги нахъ буссун бачӀун букӀун. Дандкарас аму кивейлан, ассилан буго, Аллагь лъалила. Цо-цо дибизаби рукӀула вали махӀал нечарал. Нацагъал чи гъоле тӀамугех. БитӀулугури. ЧӀужугӀаданалъе машина бачизе бегьулищила, аскӀу росги, аскӀу росги вукӀун. Вала дуни нечела, чӀужугӀад аскӀу вукӀун машина бачизе. Гьаб суалалъе жаваб дидаса лъикӀ аз кьун буго, цинги гьеб гӀула гӀулев чиясеха. Цинги чӀужугӀадамалъе бегьулищила, махӀрамиявги гьечӀого сапаралъ арама как къукъабизе бегьулар. Щегурелъидал, халатаб сапаралъ гъой гӀадан араб замания шаргӀалъ гьукъараб, гъолъие гъоб сапар хӀарамабу. Гъоб сапар хӀарамаб махалъ, рухса буго гъоб бигьалъи сапар къукъаби. Нуца халабе хӀарамаб жоялъе шаригӀаталъ бигьалъи гьабизе рес бугеби? Я. ГьечӀеблъидалха, батӀалъи гьечӀо, цояв хъалияб ричизана, цояв цогидаб шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо бичизана, гъов чиясе сапар къукъ гьабизе гъосие гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколелъи. ХӀалаллъи гьаризе чи вачӀичӀунани гьесие, цинги хӀалаллъи кьечӀони дие хӀакъ букӀунищ? Мисалалъе бусани, хӀакъ асие букӀинищха, амма кири асие къварагӀанани, ав тӀаса лъугьине ккола. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужер лъиейила бокьилеб Абу Дамдамалъун вукӀизе. Гъов сахӀабияв вукӀула, радал къватӀиве гъов вахъула, гъос абула, гъосул дугӀа букӀула, БетӀалла, дун кинаниги жиндие хӀакъ кьезе бугощинав чиясда тӀаса лъугьанинаб. Нужер цонигиясул халабе нуц, я дица дирго халабе, дица, я дирго черхалъе, я цогидазе полноценный хӀакъ кьун бугищ? ГьечӀо, дие бокьулелъул дида тӀаса лъугьине. Гьа, бусурбанчи кколаха жиндиего бокьулев жо, чияе бокьулев чи. Гьа, вугеб маха гъов диего тӀаса лъугьине бокьулев киниги, дунги гъов цоясдаса тӀаса лъугьине ккеларищ, вацал? ТӀаса лъугьарама Аллагьас гъосие жеги цӀикӀкӀун кьезе буго. Жеги цӀикӀкӀун кьезе буго. Гьелъ нуж тӀаса лъугьа, цоцал адабги гьабе, хӀурматги гьабе, вацал гӀадинги рукӀа, жакъа къуялъ гьечӀеб жо буго гьуинлъи. Коммунистав заман бугониги, доб коммунистав заманиялъ русу ахадаги, русу кӀалалдаги, русу тӀарадаги вугев кӀиго русулъа чиясулъ бугеб рукьи жакъа кӀиго вацасда гьоркьоб гьечӀо. Гьеб бокьараб херазе лъала. ГьечӀо. Гьеб гьечӀо. Нилъ дагьа-дагьаккун рыночный экономикаялъ русулев. МагӀарухъа вехе цо чи цо чиясул машинада рекӀани русулъа чиясул ругьу букӀана досухъа гӀарац бусихъ. Жакъа щиб бугеб, русулъ вухьодулев таксиги бу, дядя вачаниги, тётя ячаниги дай деньги абулев. А гьуинлъи букӀизе рес бугищ, вацаха? Нилъеца кьунагӀан кьули жо гьаб дуниялха. Нилъеца кьунагӀан. Цинги-ха. Хасса малаикзаби рукӀуйла, Аллагьасул кьурасе кье, ккурасе кквейилан. Нуж рукӀа кьулелъун, Аллагьасул хазаинал лъугӀуларо, Аллагь вукӀина кьулелъун, нуж рукӀина бикьулелъун. Гьанилъ хакиналго. Гьаниб ккоралда иш аскӀоб бугеб росдал гӀахьалаб бакӀ советас кьун абун хӀалал букӀунищ? Мисалалъе босани, советалде ун абун, ЗАГСа хъванин абун чӀужу хӀалаллъули? Документ букӀула гъосул, но хӀалаллъизе ккани жамагӀаталъухъги изну къварагӀула. БичӀчӀулеб гури? Гьебила нужее мисал бичӀчӀулебха. ЗАГСаги хъван цо чӀулев дун дибирасухъе магьари лъезе инаро абун. Нужее бакӀине цунигиасе. Гьаб дуниял буго, вацал, дагьаб жо. Нужеца цин илагьияб Аллагьасул рахъ битӀизабе, хадуб дунявияб рахъ жибго битӀун бачӀо. Амма динияб рахъги битӀизабичӀо, дунявияб рахъ битӀизабизе лъугьани, ахирала тупикалде ккун хъван хутӀула. Нилъеда бихьана щиб ккараб абун. Гурищха? Баракаллагь.